Tá gach duine fós na col maidin. Tá áit full of seachas Sarah. Mahu Sarah. Bhí ag gól. Tí bhar maidin, tá sé an luair maidin, tá sé timp lethúir tar éis a seacht agus daríomar ag lethúir tar éis a sé chun éirí na gréine a eáil ach níl é rud a eáil tá anna cuid scanal sa spéir ar maidin. Ach tá sin ceart go leor, mar tá míad anna lua chun an Blue Mosque nó Mosque Sultan Ahmed a eáil agus tá míad chun dul isteach tá an mosc seo fós ag obair, tá daoine fós ag gaoth ann ach bíonn sé oscailte uaireanta a rith an lei. Tógadh an mosc seo sa bhliain 610 agus thóg sé ceap 7 mbliana chun é a dhéanamh. Tá construction fós ar siúil, tá siad fós ag obair ar is tógadh chun é a siú. An fág bhfuil an tanam sin ar an Blue Mosque nó an Mosque Gorm. Níl sé gurm taobh hir ach is stig tá sé gurm. Sé uair sa lá sin na hamantí don grí glé chun ar ní. Tá míad amach as an Blue Mosque arís inis, agus foréir bhí anna cuid tógáil fós ag dul ar siúil. Bhí mar in ann spás beag a eáil ach tá sé comhmór ach tá sé dúnta faoi láthair anna cuid. Ach an piasa a Thugamar bhí sé go háling ar fad códathúil agus bhí an gurm an comá. So tásúil gom go raibh míad arás i cúpla bliain nuair atá sé go léir críochnatha. Ach féach timpeall fiú taobh mu an seo tá sé faoi tógáil, so beidir go raibh míad arás i cúpla bliana. Níl mór an plan a going den lá ar fad inis, tá míad ag fáil n-eitilt eile ag a 6:00 tróna mar tá míad ag dul go dtí Cappadocia agus tá an cuid sceismíní org ach roimh sin tá míad chun cuairt ar Grand Bazaar ar dús agus an sin rach míad go dtí ar airport arís. Tá míad chun dul isteach sa Grand Bazaar inis agus féach ar tá míad ag cearnóg an gnóthach an luan atá ann ach tá sé gnóthach, tá an gréan ag taitnamh tá an aimseir go híomhing. Tá sé beag nach 5 inis, tá sé níos tó ná Cappadocia. Ach tá míad chun dul isteach sa Grand Bazaar inis. Fuaigh an Grand Bazaar seo sa bliain 450 so tá sé anchean agus deirtear gur bé an Grand Bazaar is sinna agus is mó ar dain. Tá sé cómór tá 4,000 siopa ann agus clúdaíonn sé 60 sráidna. So ní bheith míad ag dul go dtí an áit ar fad anmh ach beidir go bhac míad rud éigean, rud deas, dul go cafe, ceannig rud éigean, ní lisa gom cad atá istigh go fóil. Salt Bay. This is a fair shot. It's a colour tradiisiúnta. Ní is gom cábhail míid ag dul. Ás rógalán tá doing ar aon nó.
Grand Bazaar fi láthair agus tá míid ag tógáil sos mar tá sé angnóthach ann ach tá sé cuiseach cearcalóir comá níl daoine ag chuir seachar go minic so tá sé go maith agus tá míid ag tógáil caffé turcach. Even lum cafe turcach. Tush go say cold lauder. Agus tá míid ag fáil baklava coma. Tá baklava go hálaigh. Tá sé súla pastry agus canó agus mill. So tá sé millish ach níl éon seachlád nuaon rud mar sin is seachán tá sé go híling agus tá súb pomegranate ag Sarah. Cos tá sé? Oh, good. Tá fécinn sé códeas. Tá Sarah ag fécinn ar an seodra agus tá siad co-even, co-dahúil. An fécinn tú aon rud gur má leis? Maybe. Yeah, later. Seo Malone, PJ, tá sé go háling. Bhí sé hart ar €3. Sin go bra in á có gnóthach mar seo. Tá míad díreachtaréis an Grand Bazaar ágáil, bhí sé go háling. Agus tá míad ag ithe os cóir Mosque áling. For Sarah roimh summit around Kirkloch mar an tanatáir agus bhí sé 3 lira chuige. Sin níos lú ná 50 cent ceapan? Anna Sarah aonos. Tá míad in airport Sabia inis agus tá míad ag dul go Cappadocia. Tá míad ag eitilt isteach go dtí an cathair nebhse hir agus thóg sé uairintlig chun dul an seo go dtí an airport agus tá an eitilt uairtlig eile. So níl sé rógána. Tá míad ag síle céile arís. Your nose and mouth. Pull the straps to adjust your mask and breathe normally. Tá míad an seo, tá míad ag goréime anis agus seo é an óstán, tá sé go híoming, tá sé anna ciún. Foréir bhí ar n-eitilt balún curtha ar ceall i gcóir maidin amárach, tuis go méid an aimseir go donna beidh sé churbáistí agus beidh sé gcuafar ach ba míad an seo gá bhadan eile agus le cúnamh dé rachi sé raig ar an géadín amárach an mhórt. So taspánig mé an seomar díobh, tá míad in uamh. So seo é ar nuras agus fáilte bhaile. Díagrit Sarah. So is fear uamh é, óstán uamh agus seo é an chéad leba féach ar na body. Tá siad fear an bhfuil siad fuairnú te. Tá siad cuiseach te. Tá an teas ar siúlba agus le dia. Tá míad breagta leis an bhuacht. Agus tá níos mó ann.
nach go sin goáling an pláta agus na clockan go léir. Oh wow, neach mé an siomar fulca go fóil. An cé tá sé comór tá sé cosúla gáché. Wow, sin é lethir star nóig. Oh, tá an dursel anna even agus an oor seo tá shampoo a chuig bugus a dia. Sin mé, woo. Agus tá dar laba ann, laba beag. Agus tá sé suas dair mar seo. So tá sé cosú leis an leis áis difriúil, siomar difriúil. Oh wow. Fécinn sé seo cosúla uamh. Agus café, tá an gafa le café agus isce. Agus cuisnúir, tá cuisnúir goin comá. Tá sé full agus fiidirling an isce agus mar sin de chuir isteach sa cuisnúir. Agus tá sé comór. Críoch níomar an lála de néir tradiisiúnta, bhuinimar tríal as mantaí, PJ agus fion áitiúil. Bhí mar ag tanú leis an áit go léire eáil an céad lá.